Aphrangsi mei kachari pon pini lapuson amei along mei ingpho kehai lapen dunthu labangso asong ilitum aning kachethe pon President Timung sir kehai lapen Central Committee pen bang rapet Secretary lapen President arpu kedo-an aphan tame neli chorolo. Lapen nimarli ahin pen President, Secretary arpu kedo-an aphan tame neli chorolo. Lapen dunthu ahin ahin pen kevang korte lapen ingjir, pei phurun lapen po phurun kedo-an aphan tame neli lamthe, ithe tini chetanthe aphrang khei achisong nangtum aphan abangphutin aphan tame pejorlo, kardom. Pini riso ateran pen non het jong itum mei kachari pon mei ingpho khei ta than ponlo. Riso ejang pulo tangte isi karjang gur lapen arta kekom muchot aphansi riso lapen ejang pu ir ponlo. Lasi yur ahin pen neliphansi General Secretary ne pek ponlo. Mo het jong neli ning kethe ponlo aphrangsi kainong pon kedi. Riso ateran along inut a-president si lam ningje ponpo pusi alangli announce ponlo. Amatsi neli mathalo, neli bang lam ningje dunjokpo pini kedi. Seta a-president bang isi akasiksak dokok athe pi apot ma pulo tangte itum ta khei kachari lapen khei nokbe pu chinisi. Tovar along itum vangbom bus, vangbom atum aphan kekhang elong longni do, mo pen ili tame chingki chethan longbomlo. Amatsi lapuson akasiksak dokok pen ajoksi ilitum a-president bangke non DC office alongsi kam klembo, amatsi nangchetongdun thekthedetlo. Lasi pini labangso asong kimi pen nanglitum aphan ita isi riso ejang atum aphan neli lam kethan kangtung mane kepachini pon kangtung. Neli kaprek kaprek alam neli than pon thekthe. Seta bisikoi neli labangso asong kimi kopi pusi amahang thek nangkok ma, labang ke chepaklar nangkok pu di. Kemanghu saidela. Ilitum ningkan throk throksi along itum APHLC alongsi itum klembom dambom na. Sitame pini arni kopi pusi akaprek amahang thek nangkok ma. Nelitum arje nanglangnon lapen itum a-president arje langnon alangli ke APHLC aphrangsi keklem pon pipo pulote nonke amen si larchot, amonit ke larlelang. Kopi apot ma pulote itum kachesong chunchelang. Itum kachesong lelelang pu pen ajoksi. Itum song kaprek amahang pathek sitame itum akimi kali. Nangtum arje nanglangnon, itum akimi kali. Neli ta APHLC kedamtang ningkan 2019 aningkan pensi neli ta APHLC along neli political kengkam chijordun korte lapen ingjir atum. Ningkan 2019 aningkan putangte itum hisap dam pute ningkan throk throksi nangplengtanglo. Neli APHLC along kachesongdun. APHLC along neli arpu longdunlo. Lumbajong LA Joint Secretary neli longponlo. Lapen mo pen kethanbom itum president labangso asong kimi along president ke GK Terang, alangli ke secretary in charge lo. Alangli president arpu lo. Adunthu neli Joint Secretary si neli klemdunbomlo. Lapen neli chinidun pamekalo. APHLC atum kopuson akengkam si kachijor ma. Khei lapen longri apharman si kedamtang angbong tame ningjeponlo. Keche kebe aphan Sixth Schedule along ke non-tribal atum ajakong pi un-e. Itum along si toklo, constitution along si toklo. Lapen ajoksi keche kebe atum aphan, non-tribal atum aphan labangso Sixth Schedule area along le jakong ave pusi aphrangsi neli inut yur arta ke konpi kabang sitame neli ning chibidunsi. Keche kebe atum Karbi arat do-an aphan, Inglong arat kedo-an aphan aduk kanghoi pon le thekdunlongsi. Neli political klem ingtung kepit tame neli labangso alam karjulong pai ajok neli political keklem aphan kengkam chijordunlo korte lapen ingjir atum. Pini chijongji puta un-e, chisorsarsi puta pu un-e, pi apot ma pulo tangte neli APHLC along ningkan throk throksi keklemdun pen ajok, APHLC atum akemang ahok lo bon pu neli kengkam chordunsi pini neli central level an keledun pen ajok. Neli ke mai meeting along APHLC a-president along ke kaike kachingki ver lapen kachethan ver abang lo. Nanglitum chinine tahai athe neli dak ke lapusonsi, neli arta ta kom hek langsi, neliphan thekthe rere pu pen ajoksi, neliphan lam lun tomon neli kachethanji aphan jakong nangpipedet lo APHLC along kedo ahut ke. Athe neli pen apar akethe, neli pen apar akere, neli pen apar keplang kephi atumsi do apotsi neli jongjong aphan ke neliphan apor nangpipedet lo lam kaningje dunji aphan. Neli ningkan throk throksi neli APHLC along neli yur akam klemdundet tame pini arni nanglitum neliphan nangchininedetlo. Halabangso neliphan tame lam lun apor nangpi nangpacharli nang, khei nangpe pachiplang nang pu jongsi neliphan apor nangpi pulo asonte pini arni neli arje nangtheklongji apor nanglitum. Ningkan throksi nerkep tame neli APHLC keklem, nangtum pini arni neli arje nangtheklong lang. Neli khei longri aphan kachesong aphan ning hanglo mo behele chethan pe. Itum Sixth Schedule area ke akhei kaprek atum aphan ajakong pinangne, jakong pacheherang nangne, pacheharja nangne pu lapu-an alamthe kejume pen ajoksi neli tame political klem ingtungte tame neli keklemdunji aphan neli ning hanglo. Political ake keklem langdam pote hijim meme. Hijim meme pu alamthe ke non nelitum labangso song kimi along vangdet pen aphi neli phu heno thuhi anlo. APHLC along kedo ke lam keme lun keme si nelitum chethan chimum pon bom pon. Lapen constitution arong ke, dei, mesen mesen alam si nelitum mane than pumum ponlo. Sitame non labangso a-political mate labangso kimi kesengdet pen ke longhong aso pu-an nangkangton atum dolo. Komat ma pulote la BJP atum kali, Congress atum kali, akaprek asong atum kali, social organization atum kali, APHLC atumsi longhong aso pu-an nelitum nangkangton do. Mesakse, thengsakse, alomso eti jutkokji, Arnam langvekji, Arnam pajutvekji pu Arnam ikona ketok pajutkokji pu soitan aphan anta pajutji Arnam ke dei. Aning chiruiji mene, aning chiruiji mene pusi ilitum ke matha pon sita pini arni nelitum labangso asong pi pusi amahang pethek nangkok alamthe ke alam chichini nangji. Kopi apotsi labangso asong pen arnivang BJP along dei mass joining alangtum theklonglo ke. Chethansi joklo non ke social media akai, Facebook akai, Instagram akai, phone akai ke arnivang joining APHLC to BJP. APHLC to BJP arnivang tame joining atum thekponlonglo. Kopi apot ma pulote leaders atum aphan ning chethe thai avedetlo. Leaders atum aphan ning chethe thai avedet pulo tangte nangli kengkam kachi-ordun nangli ning kethe thai konatsi dolang. Ilitum mathalo ahok si atum aphan kengkam nangpachi-ordun ponlo bon, irika nangke-ot ponlo bon pusi neta political klem ingtungte pin same neli APHLC kengkam kachi-ordun dolo. Sita leaders atum nelitum aphan kengkam nangke-ot pon atum, kemesen tovar nangkejapon kalidet neli chechardunlo korte lapen ingjir atum. Neli keklemji aphan, neli ase angtong chepathe aphan neli ning hangpiklo, hadak neliphan dim klong pekpedetlo. Neliphan aphrang nangponpedetlo. Neliphan nangkekoi ponlo. Pi apot ma neli thekthedet lapen reredet pusi alangtum mathalo. Ahok, neli thekthe lapen rere. Sitame neli ta khei longri akesung neli chechar peme ka. Nangtum thekdamlo, Laurijan, Langsoliet, ilitum a-border, a-border along neli kaiketa neli kengkam kachi-ordunlo, neli keklem aphan ning hanglo. Ta neli thang jakong ave, thang kethek ave, sita neli sentiment pik an. Karbi Anglong keduk akesung, khei longri akesung, itum border cherai komi akesung neli sentiment pik an. Sita neli ningkan pho throk neli political, APHLC political along neli lam ithe neli parpam dulok thekthe. Neliphan kachesong ajakong nangpipe. Labangso ajoine non labangso asong kimi keseng along neli ning arongpik. Neli janam de neliphan ove kimi along neliphan general secretary nangbak ponnon, president nangbak ponnon pu neli chohang dunde. Sita political kengkam kachijor cheng pen neli kam nangke-ot pon pulo tangte komatlo pulote Sergeant Timung. Ilitum a-president pini labangso song kimi along president. Lapen APHLC along tame alangli ke ex candidate nangtum chinilo, Lumbajong ex candidate. Nangli rika neli rika nangke-ot pon tengne un-elang pini arni. APHLC along Lumbajong angkang monit kedo-an aphan kachinipet, lapen APHLC a-leader kachinipet. Ahokpet asong japo ke itum asar Rajen Timung ke hai alangli tame ahokpet nangtum chini. Lasi pini chinipo ajoine si, pini labangso song kimi aphan ta nanglitum song aphan bahak ipin pen, alangli arje kelang, alangli kam keklem kelang pen ajoksi nanglitum heloving heloving pen sonsuri akam le tame nangtum chi-osi, alangliphan ardi kepiji, hor kepiji pu pini nangtum kevang pon neli choro parpiklo. Lasi neli akaprek kaprek alam neli than nang ingtungpik sitame kethan nang apor ave mo, apor chethan ponbom nang. Ilitum, non ilitum ove kimi atum, alangli kengkam chot dolang, alangli pini arni, nangke kesar, nangke kekri, nangke keplang, nangke kethek, nangke keduk alangli bahak hipin la, nangtum theklong ma theklongle mati kabahak. Non ilitum program tir along ta itum thekponlong. Alangli ke non APHLC along kedobom ahut tame program kecheng pen lapen kejut an tame alangli rat aphan kachinghon jut un-e. Kedamtang program tame. Komat tame a-leader tame kethek kachikrong. Alom klangpo di. Mai tu ako kekat atum dopik. Mane nangchohang den na. Mane han pinangkok na. Lapuson a-leader si itum kedamtang APHLC along leader si itum theklong. Mo pen kachinghon itum women a-president ta ningje ponlo. Alanglitum ke non labangso APHLC rat kachari asong alanglitum ke keduk kelak heme jangre pensi nelitum vote kelonglo. Keduk kelak heme jangre pen ajoine si pini arni monit ongdung ongdung arat nangklanglo pu nangtum chinidamde. Hala komane tai kok jir aphan, komane kut kachingchoi aphansi man peng respect pilong pithekchot. Itum keduk kelak aphan nangchicharche, nangchicharche pu ajoine si pini ningkan throksi nerkep ta second position, second position si dun aret loke. Kehai aphan ke itum monit chelang ta, monit chelang khadam pulo tangte. Itum rally along tame, mai meeting along tame, kachijeng amei along te itum APHLC atum ke monit dopik, dopik hanjang. Chisap si un-e. Sitame, lapu kachelang ateng pulo tangte, Karbi Anglong ke APHLC atum si highest per highest. Kehai apar kehai vote si itum longji ma pu itum social media along ning chepangsamsam di. Sitame kopi apotsi amonit amonit dopiklo. Sitame kopi apot second position, third position kopi apot itum kedun aret lo. Nangli lapen neliphan kengkam nangkachijor pon, rika nangke-ot pon, ahokpet itum rika nangke-ot pon kali ajoine si pini second position dun aret lo korte India atum. Ako itum second position dun ra lama, dun ra lama. Ilitum akai ke chiheklo, pai phuru pen po phuru matha tha. Khei longri aphan kachesong lok si itum kesarlo pini arni. Khei longri lo kachirung kacherek ajoine si isomar aphan chelana pon ajak apor ave. Ehem pen kachelang aphan apor ave. Arta kedotang atum saidelo. Khei longri aphan kachesong ajoine. Sita ilitum kachinine ajok. Emethang aning chiduk dam meme. Nangkejap pon atum ahokpet kengkam nangkachijor pon kalidet. Ahokpet tovar kimi nangkejap pon kalidet. Monit nanglakha chot. Keduk kelak aphan aro kachelang chot. Itum pini arni pehai nang ma pahai nang, achethe piding nang ma piding nang, itum lapu-an kehang. Itum nang chijinso meme. Ilitum aphan labangso longri along parang pejokji aphan pu ajoine si pini pehai nang ma pehai nang, achethe piding nang ma pehai ding nang, Hemprek along ding itum sangse itum ase angtong kehang kaningri. Pini labangso kehang kaningri ning chiduklo. Itum kachinine apotlo, itum kethekthe apotlo, itum nangkachari pon kemesen atum kalidet apotlo, ahok leaders kalidet apotsi pini arni itum lapuson kesung nangpotanglo. Labangso apotsi pini, labangso asong ke ahokpet longri longpar aphan kachesong pon kalilo pu ajoine si, matha ponsi, munthi dongsi, jakong chepherang pon itum ta, jakong cheharjak pon itum ta pusi itum pini labangso asong kimi seng pon nangkok apot ke lapen ingjir atum. Nangtum manghu pon nangne, nangli keklem kangtung akam. Halabangso asong nangli keklem kepalele akam. Non labangso asong nangli keklem kepaleji aphansi. Dak kachetong korte ingjir do-an aphan, lapen neli choningri pon youth atum aphan. Sentiment pen labangso asong kengkam chor pon lonang. Labangso asong nangpamanghu nangnelo. Kedamtang manghu neli tumi tumi dik methang a homosti along neli chihumri damlo arni ansam apor. Song bang ko-an si rat aphan chongphui pon nang di, number one lake manghu meme alam. Ahok. Kedamtang APHLC, Congress, non ruling bom BJP atum anta itum aphan aduk nangkanghoi saide lang. Vote ke nangli pen ilisi jok nangji, seme keduk kesung ke nangli pen ilisi pini keduk kesung jun-e pin lang. Lasi chokha nangnelo, ilitum thurphlu nang ove kimi atum. Jakong chepharang lonang, ilitum lo kacharli ajakong chepaklang lonang. Itum BA, MA kepass ajakong chepaklang lonang. Pini bang aphi aphi dun nangnelo korte lapen ingjir atum. Bang aphi aphi kedun ongsi itum kesar lo. Bang aphi aphi kedun ongsi itum kesung kepho nanglo. Jakong charjak nang pini, ove kimi atum aphan choningri lo neli. Jakong ke nangli lo neli alongsi do. Jakong nangpi komat lo pulote, epei epo atum lo nangpacharli. Nangpathek lo, nangpachinilo. Education itum aphan pini arni itum thekser, thekser education dolo. Sitame nangli jakong charjak lo. Neli ta jakong charjak aphan neli ning chesiklo. Nanglitum jakong charjak lo, nangtum tame jakong horang nangpidun nangji. Nangtum along pen jakong horang ave pulo tangte, neli klem ingtung duk, neli klem te kipi pon ma pulo le, kedamtang APHLC along ningkan pho chok keklem dun pen jakong charjak dunji pu nephan jakong nangpi abang avedetlo. Kethekthe, kachinine, ahem kedo, gari gora ave, lapuson si nephan chengnek chengni dolo. Lapen bok si jakong nangpidun ingtung te dolo. Sita non ilitum ke khei longle kesung binong. Konat mo, mona so ma jakong pacharjakji pulote nangli thur nangpo isi sentiment pen. Chokha nangnelo. BA, MA kepass aphan chokha nangnelo. IAS kepass aphan chokha nangnelo. Doctor, engineer aphan chokha nangnelo. Nangli thurnon, nangli jakong chepherang lo. Ove kimi atum. Nangli mentu la jakong kacharjakpo. Nangli mentu la jakong chepherangpo. Pini ove kimi ta mane bisi ka choningri pon kangtung. Lasi pini, labangso stage along, labangso pandal along, nanglitum aphan choningrilo ove kimi atum aphan. Jakong charjak lonang, jakong charjak ite, labangso song kimi along vang. Labangso song kimi along nangtum jakong chepherang lo. Kedamtang asong an, kedamtang political along ke itum dunlang pu ta itum aphan ke patta nangpipelo. Jakong charjak ya bang aphi alam. Nangliphan lam lun, khei longle kachesong a-sentiment anta nangliphan jakong nangpipelo. Non labangso asong kimi, pini pen amahang kepethek along nangtum vang. Nangli keklem kangtung akam nangli klem longpo. Nangli jakong kacharjak adim nangli charjak longpo. Nangli bang aphi dun nangnelo. Bang alam arju nangnelo. Kethek atum aphan anta itum chotoi dun laplo. Jonto Rongpi doctor aphan anta itum election pahailo. Horen Sing Bey aphan itum MP pamanlo. Non BJP along Tuliram Ronghang aphan itum ke CM pamanlo. Amarsing Tisso aphan MP pamanlo ke. Pini arni aphi duk kesung jun-e pin la. Lake nangli lapen neli charli la memelo. Nangli kethekthe lapen neli kethekthe apotlo. Nangli khei sentiment kavedet ajoine si bang aphan kachokha si pini arni lapuson kesung chechak nangkoklo. Lasi ove kimi atum thurnang. Riso atum thurnang. Ilitum epi apotlo nangkapacharli. Bidi gyan nangpi pini charjak nangkokpo korte lapen ingjir atum. Neli along nangji kengkam nangji-or non, nangli along kengkam nangji-or non pu kethekthe kerere an pini Central Committee along itum a-president atum dolo, secretary atum dolo, bidi sar atum dolo, thekser thekser alangtum dolo. Bidi sorel along alangtum atum charli dolo nang, jakong charjak nang itum. Lasi pini apor nanglitum pen apor me dolo neli. Mo apor kape si dolang pulo tangte itum riso ejang atum pen lason abirta keme, lason aprogram itum bipon nang. Athe pini itum kethek, pini itum alo kaporhi, itum pini ajakong cheharjak nang pusi nangtum kadokave riso ejang do-an aphan ta neli choningrilo. Neli kaprek kaprek alam lekhan aphan neli thekdam oi, bon neli political along non itum phone along itum chethekdam longpo, social media along theklongpo. Latum asong ke kali kalang kasorsar, kasorsar kali non neli kaningje dam ke di. Neli ahok alam si nangtum aphan kachethan. Neli dak keklemji aphan ning hangpiklo. Khei longri aphan neli chesongji aphan ning hanglo. Neliphan jakong ave, nang son son ke kopilo. Neli khi neli dat ave, neli kethek thang ave di, gari gora ave, nangli son son kopilo di. Bon neli pini kethek atum kopilo kevan thek. Kali kachibohong, kali kachisorsar, kali arpu kachithi. Nangtum kai kita mo phone along theklong le arpu chithi. Cheteng sese sese, suki tibur teng sese sese. Halabangso APHLC asong along lapsus inthek kono. Itum cheteng sese po itum cheteng nangji. Parliament along si cheteng dam nangji. Parliament along si itum ningje dam nangji. Ladak itum cheteng nangji, hemprek itum longle. Lasi pini arni nangtum aphan Ove kimi atum aphan social media pen kepachethak lamthe ke bisi ke ove kimi thon. Riso ejang atum aphan nangtum lo pur hira deno. Non risomar atum ta di piso entanglo pote, apiso ason kachelang anpar ke khei longri aphan chesong thekthelo. Lasi piso ene aphrang, pina nonde aphrang, khei longri chesong along nangtum arjap dun thiptha. Piso ene piso some ene pen pulote hem chopoche pulote itum han kipen chopoche long nangji. Arvi ta kesung, ari ta kesung, aphrang ta kesung, aphi ta kesung pulo tangte. Nang lapen nelitum akesung angbong lok si ekai chepivirlo pulo tangte. Nang lapen lo, neli lo kapuji thekthang le detpo. Ipi apotlo nang paporhi. Arleng the pamana, officer pamana pulo thang le avedetpo di. Lasi pini arni nanglitum aphan isi riso ejang atum aphan, neli kaprek kaprek political neli jongdam delo. Riso ejang atum aphan jakong charjang nang pusi nanglitum aphan. Neli lahai thek chini alam. Neli kethek se kachini pet lapu political keklem ke ningkan pho jok klemlo sitame lapuson mai meeting along neli mesen mesen alam along neli charlidun longle, charlidun apor ave, lapen neli jok si nangtum aphan mesen mesen alam neli thanpon thekthedetlo. Bonta riso ejang atum aphan labangso thek chini alam kethan pen neli lamthe pejut koklo. Thank you.